Mal mi gɔaa, yɛn ciɛ mari diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cä ben kɛ thiaŋ kä Australia wanɛ mɛ. Kä wi̱i̱nikun ŋäc yɛn thanikun tin tekɛ yɛ. Ɛ ɣän dee muɔɔrun ni Gordon Kɔŋ Duɔth kä Jinub Sudan kä Nuäär mi la fanandun. Ruacdɛ kɛ yɛ kɛ thiaŋ kä Australia. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci lo̱k. Ɣän ka̱n mi bi raar bä ruac kä media. Bat ɛmɛ tɔɔdɛ cä lo̱k ɛ cä go̱r ɣöö bä share kɛ yɛ. Banɛ jɛ mat. Ɛ bi yɛn ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛ mi cä lo̱k kä cɛ pɛn lɔcdɛ. Kɔn Nuääri nyin kɔn diaal ti gɔw la kɔn ka yier ɛ kɔn. Nɛ kɔn tin panani. Täämɛ cikɛ rɔ̱diɛn moc kɛ ŋa̱r mi lät kɛnɛ kä Canada. Kä cikɛ thurä dee la̱thi̱n. Ɛ ci kɛn kɛ advertise bä mäni diit kä. Kä lat kɛ nɛ ŋa̱r mɔ lɛ nɛ kɛɛl kɔnɛ kɛ. Yɛn ciɛ mari tin diaal tin liŋ jɔwdä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi yɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɔmɔ cɛn ɛ mat kɛ kɛ. Ɛ mi car kɛn ɛ la kɛn. Mi ci kɛn ku mat kɛ ji̱ community kɛɛl tin ku kɛ support tin lal kɛ ŋa̱r mɔ ɣöö bi kɛn ɛ lat kɛɛl kɛ kɛ. Ciɛ mi ta̱a̱ thi̱n. Min dee kulɛ lar yɛn ɛ ti lät ŋa̱r kä Canada. Tin ciɛ mari ni Nuääri tin ci rɔ mat kiɛ nɛy ti tɔt ɛ tɔ̱ ti ci rɔ jek tɔ. Ɛ ɣöö bia ŋa̱r mɔ bia la̱t. Mi ɛ ŋa̱r mi lät yɛn ɛ kɛ ɣöö i̱ bi Gordon Kɔŋ ɛ bɛ te thi̱n. Dee yɛn ɛ yɔt ikä. Dee yɛn ɛ yɔt ikä dee kɔn kulɛ mat ɛ ɣöö nɔmɔ la̱t ɛ jɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëk ŋuɔ̱t tëëk kɛ copyright mi la̱t te thi̱n. Mi kui̱c yɛn ɛ kä cia tekɛ run ŋuan. Kä duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Miss Jɔŋley yɛn ɛ Sister Jay ca yɛ naŋ rɛy kä mi jiääk mi kɛ kɛn ciɛ man kɔn jiök yɛ tɔ. I̱ bia mi jiääk i̱ ciɛ nɔmɔ i̱ bi yɛn ɛ la̱t. Kä mi carɛ kɛn ɛ ku kɛn ɛ go̱o̱r rɔ naak ɛ ciötdä. Cikɛ mi jiääk ci kɛn ɛ cäp kɛn ɛ tɔt ɛ ji̱ nɔmɔ lɛl tɔ. Dee jiök ni yɛn täämɛ yɛn ɛ diaal tin te kä Canada. Ti la nɛy diaal tin nhɔakɛ music dä. Mi wi̱i̱ wä kɛ cäŋ ŋa̱r nɔmɔ mɔ ba lɛl ŋa̱r ɔ. Ŋäcni ɛ ci Gordon Kɔŋ bi te thi̱n. Ta̱a̱ni kä Australia täämɛ mi ruac kɔnɛ. Nyuɔrɛ ni dhɔrä. Ɛ jɛn ciëndä nɛmɛ guic yɛn ɛmɛ nyuɔrɛ thi̱n kä living room. Kec mäni ɛ cäŋ ɛ ba lɛl ŋa̱r ɔ bä cia bi nɛn. Ala ɣöö cä wä rɛy ŋa̱r nɔmɔ. Ɣän ci ɣöö lo̱kä kɛ kɛn panan da̱ŋ rɛw tin cä liŋ i̱ kua advertise. Täämɛ cä ŋɔ̱a̱ŋ kɛ telephone i̱ kɛnɛ kɔn in diaal tin lo̱kä mi jiääk. Kɛ ɣöö te kɔn kɛ nɛy ti ŋuan in lo̱kä mi jiääk. Kɛ ɣöö Nuäär di̱t ɛ nation mi di̱i̱t. La rɛydiɛn ɛ tekɛ nɛy ti nhɔk kɛ ɣöö ba ti jiäk la̱t ɛ puc. Kä ŋuan in nɛy ti gɔw. La a yɔ̱t kɛ telephone i̱ Gordon ci wä Canada nɛy. Gordon kä bi wä nɛy kä Canada. Gordon kä mi lɛl kɛ ŋa̱r ɔ cia mat yɛn ɛ panan i̱ da̱ŋ rɛw. La na jiök ɛ i̱ bia min bä lar bia liŋ kä media. Ɣän go̱o̱ri ni ɣöö bä yɛ la̱r lär yɛn nɛy diaal tin te kä Canada. Mi wa ŋa̱r ɔ la cu wä Canada cu wä gua̱a̱ ŋa̱r nɔmɔ i̱ Gordon Kɔŋ bɛ wä thi̱n. Ka̱n ni la̱rä ci ɣöö dee lo̱k bä dee kɔt kä Australia wanɛ mɛ kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ thieek ɛn täämɛ. Dee kɔt dee ŋa̱r mɔ dee joc mi nyiŋ la̱rä bä kɛ wä support. Nya juɔk kɛnɛ nyɛ yien gat bɛɛl. Kɛ guɔ̱ɔ̱r kä ti gɔw. Nhɔakä min dee kɛn la̱t dee kɛ support mi kɛn jiök Gordon i̱ ban nɛmɛ la̱t. Duundɛ ɣöö kɛn diɛw jɛ ɛn ciɛ duundiɛn ɛn ciɛ ŋa̱riɛn. Dɔ̱ŋ wä kɛn support ina kä mi ɛ ŋa̱riɛn. Kä cikɛ duer kɛ duer mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn ɛ ta̱a̱ kɛl kɛ kɛ. Thil ram mi lo̱kä. Thil ɣä tiɛl kɛ kɛ. Kä nhɔk kɛn ɛ bä kɛn nyiëëŋ kɛ liaal. Mɛn ɛ nyɛ yɛn mëë yɛ ben kä Australia ɛn ɛ kucɛ support. Ciɛn ɛ dee lo̱k ɛ ɣöö dee kɛ wä support cäŋ ci kɛn lar kɔaŋ i̱ bɛ kun ɛ support kä Canada dee kɔt. But ɛ duer ɛmɛ mi ci kɛn lat ɛ kɛn ɛ group ɛ cikɛ rɔ mat kɛ kɛ mɔ. Jiök ni yɛ cɛ lo̱k. Kɔn ɛ can rɔ̱dan ŋi̱eec kɛ copyright kɛ banɛ ŋuɔ̱t tin luɔth kɛ panan kɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n banɛ kɛ tit kɔn Nuääri. Ciɛ yɛn ti̱i̱m ɛmɔ cia mi jiäk cɛp. Cua yɛ nyɔk kä panan dɔ̱diɛn. Lueekɛ ni yɛ ŋa̱cɛ jɛ kɛn nyiëŋ da̱ŋ rɛw ti naŋ yɛn kɛ rɛy. Kɛ guɔ̱ɔ̱r kä ti gɔw ci raan duɔ̱ɔ̱r dee la̱t kɛ ŋäc kɛn ŋuɔ̱t panani. But ku kɔn wä mi naŋ kɔn na dueeri. Ɣän cä yɛ luek. Cä ruac bä cä gaak yɛn nɛɛkɔ tin kɔ̱kiɛn tin dee liŋ ni jɔw gua̱a̱th in cä wä ruac thi̱n kä ka̱n mi ruac kɛ media. Ɣän ciɛn ɛ ta̱a̱ thap thap ciɛ kɛ thap panani puc ci na rɔ yar cäŋ ni politic ci na wä thi̱n. But cä lar cien bi ruac kɛ politic bä guɔ̱ɔ̱r music dä ɛ ciɛk. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi guur ni latdu. Thil mi la ji̱ a gom rɛy ciɛŋä kɛɛliw nɛy diaal kɛ watku. Ji̱n mi ci Kuoth kuany la panan jɛ ji̱ kuany Kuoth. A ji̱n ram ɛ ambassador. Nɛy diaal a ji̱n ambassador duŋ malä. A ji̱ raan malä mi pekdɛ gua̱a̱c ci wä thi̱n ɛ wi̱i̱ lan riɛn malä. Ɣän thilɛ car kä ɣöö nɛy diaal a tɔ̱. I̱ dee kɛ lo̱k ni kä panani amäni yɛn community in la South Sudan kɛɛliw a bäni kɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri ni Nuääri. Nhɔakä yɛ lo̱ŋ. Kä ciɛnɛ ca̱rä kɛ ɣöö dee ben kä media yɛn liɛŋä thap thap ni tin latkɛ rɛy community kä dan amäni community ni tin kɔ̱kiɛn la liɛŋä ni kɛ bitdä. Kɛ ɣöö ji̱n cuɛ go̱r bi la̱tdu nyuɔ̱ɔ̱n i̱ kɛ tin li̱i̱ŋi kä na. Mɛ no̱ŋ raar jɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö ci irun yɛn nɛy tin tekä Canada mi wä yɛn wä gua̱a̱ŋ Arabia wä kä wä kän gɔɔdɛn ben ɔ ba kac wä kac. Ɛ i̱ gɔɔdɛn i̱ te ŋuudi mɛ cien dee liŋ bɔ. Dee wä la̱t yɛ kä ɣööl. Kä dɔ̱ŋ kɛ nɛy ti lɛl i̱ plan diɛn kä ɣöö nɛnɛ ba ciöl i̱ kulɛ use. Nɛmɛ cäŋ cäŋ nɛn bä la jal lɛl kɛ ni mëë dee nɛy kä South Sudan mi tɛɛr ram mi go̱r ɣöö bi ŋa̱r la̱t bat dee nɛy mëë ci nɛy ben la̱t na. Ci nɛy ti ŋuan bä cikɛ rɔ ben convince kä South Sudan ni kä jur kɔn. Mäni Nuääri tëë dee nɛy kɛl kä South Sudan mi lɛl lɛ ben kä yɛ nɛy ti ci piith kä Western world bia rɔ nöŋ gua̱a̱r mi ciɛn ɛmɔ. Kä go̱r ɣöö yɛn bia car gɔaa kɛ ɣöö ji̱ raan mi ci jiääny rɛy nɛɛni ti pɛl pɛl la ra go̱o̱ri bi rɔ ŋi̱eec bä. Bi pɛl ciekɛ. Ɛŋu ci yɛn ɛ yɔt kä mɔ gɔɔdɛ ni bi luäk nɛy. Dee lo̱k bä ŋa̱r wun wälɛ. Duer mɔ duer mi jiɛk. Ɣän ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cia jɔwdä liŋ run ci wä gua̱a̱ŋ ŋa̱r te ɣöö i̱ ci gɔɔdɛ i̱ cɛ decide i̱ bɛ ben. Ɛ jɛn jɔwdä nɔmɔ thurɛ dee wa puɔ̱c jiɛɛr ni jɛn ni ɣän ka̱n a thiec. A duŋ ca thiec bä dɔ̱ŋ dee thurɛ mi gɔaa ni jɛn kä mi can cia nɛn ɔ kä media dee dɔ̱ŋ dee ka̱m kɛ. Kɛ ni ri wä puɔ̱c jiɛɛr ni lat kän kɛn a mat kɛ ɣä. Ɛn ni dee yɛ jɔ̱ cukran ci lɔcdä tɛth bi Kuoth yɛ poth.